Ora bo ta ku bo auto, bo ta sinti bo hopi insigur tin bia unda bo parele. Pero danki Dios tin bia sin seguridatnan den zona di Punda kaminda lo lo protege bo auto. Laga nos inmediatamente duna bo informashon presis kon awe a wòrdu gará un ladron di auto. Hopi personanan ku normalmente ta bai den sentro di siudat, un di nan preokupashon mas grandi ta unda nan ta laga nan auto. Mane tur hende sa na Kòrsou ta e sistema kaminda bo ta paga i hasi ku bo auto e ora e ta keda na un lugá supuestamente sigur. Hopi komersiantenan ku mayoria bia ta purba duna fasilidat pa lokual ta parker di bo auto. Un di e komersiantenan aki ta Hotel Plaza ku tambe tin su parker, pero esaki bo ta haña securitynan privá ku ta pendiente pa kualkier situashon ku lo por pasa. Nos kanal i tambe ND Productions tabatin e oportunidat di wak un situashon kaminda polis a yega na tempo danki na e bon bista di e seguridatnan di e parke di Hotel Plaza. Net e momento ei mesora a yama polis pa asina na bin arestá un malechor ku tabata purbando ku un yabi drenta auto pa auto pa asina nan Po pa e por a drenta den e auto y horta den esakinan. Pero un biaha mas nos tin cu duna un pabien na e security cu tabata basta bon pendiente ripara ke malechor aki cua tabata su intencion. Polis mesora mane nos por wak den nos imagen a bui esaki y hibele pa warda di polis pa asina haci mas di e investigacion.